The word of the day is Nos. Nos. Nos amizadi é fórti. Nos amizadi é fórti. Nos tudu bai. Nos tudu bai. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.